Burung rangkong adalah salah satu burung paling unik di alam. Ia dikenal sangat setia pada satu pasangan seumur hidup. Saat musim bertelur tiba, sang betina masuk ke dalam lubang pohon, lalu menutup pintu sarang dengan tanah dan lumpur. Hanya menyisakan lubang kecil. Dari lubang sempit inilah sang jantan setia memberi makan, setiap hari tanpa henti. Selama berminggu-minggu bahkan berbulan-bulan, sang betina mengerami telur dan membesarkan anak-anaknya, tanpa pernah keluar dari sarang. Sang jantan adalah satu-satunya harapan hidup mereka. Jika sang jantan mati, maka sang betina dan anak-anaknya akan mati di dalam sarang. Karena itu, melindungi burung rangkong berarti menyelamatkan satu keluarga utuh.